Dek karano Bapak Kapalo Desa kito tadi bapantun, duo baleh pantun Pak Desa dipakai. Supayo ado saimbang kan, Pak. Kutanam pinang rapat-rapat, agar puyuh tak dapat lari. Karana kembali salamku kurang semangat, terpaksa kuulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhir panuah surau ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul aliyyul azim. Partamo nan samo kito utamokan puji basaratokan syukur kito aturkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabagaimano Allah telah malimpahkan banyak nikmat kapado kito nan basamo, sahinggonyo lah dapek dek kito malangkahkan kaki dan mahayunkan tangan, sahinggolah bakumpua kito di musajik, yaitunyo Masjid Raya Taluak Kota Pariaman. Mari kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Sataruihnyo, salawat bairingan salam kito hadiahkan kapado junjungan alam dunia wal akhirat, yaitu Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokok cimpili itu dia. Apabila Nabi Muhammad, awak cimpili itu dia. Ulang baliak. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, Allah, sampai Nabi, harus duo kali, ojo. Nah, lanjut. Yang mano Nabi Besar Mustafa Muhammad yang telah memperjuangkan kito umatnyo semenjak daripado lembah kejahilan, kini kito lah dibawo ka puncak ketaatan, yaitu Islam yang kito rasokan pado saat ini. Jadi, kali nan partamo, Yang ambo hormati, yaitunyo Bapak Ketua Masjid kito, yaitunyo Bapak Jimmy. Kalau ndak salah ambo, Bapak ambo Baco ambo sobok, tapi apak ambo kurang kenal samo ambo. Kalau nan apak ambo ko, alhamdulillah, diberi rezeki oleh Allah, beliau mempunyai hotel. Mudah-mudahan Allah Taala selalu memberikan rezeki yang berkah kepada apak dan keluarganya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Oh, jarang-jarang ibu ketua surau punyo hotel. Ah, iko lah satu-satunyo di Masjid Raya Taluak satau ambo. Kok nan lain ko ado antah, ado lain ado antah. Jadi mudah-mudahan, ya, dan jajarannyo pengurus masjid kita, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sataruihnyo yang ambo muliakan, iyolah guru tetap kito yang mangulangi wirid di siko, dan guru-guru yang hadir pado ini malam. Sataruihnyo niniak mamak nan gadang lagi basa batuah, nan didulukan salangkah, nan ditinggikan sagantiang. Sataruihnyo yang ambo hormati para urang pusako, basarato urang sumando, pemuda dan pemudi, wabil khusus kapado Bapak Kapalo Desa kito, yaitunyo Bapak Ismet, SPdI. Iyo tu. Jadi, beko lah baliak-baliak tu, ambo manuruak ka sudah tu. Jadi, ambo ko ndak lamo-lamo na mangaji jo bapak nan ibu. Paliang-paliang tu sampai sudah tu. Kini lah jam bara lai? Lah jam 10 kurang saparampek. Kiro-kiro sampai jam bara tamak dek kito ko? Jam 12. Ambo sompat lah sajam tamak dek. Awak nak ambo sompat dek. Sampai jam bara tamak dek ambo, dek buah kito mandi mabak. Baliak, baliak kancang dek ambo. Sampai matalok dek ambo, eh. Di subuah payah jam 4 di talok dek ambo, dah talok. Tangguang subuah sampai saraka yo, wak, je. Lah, lanjuik. Apo tujuan kito datang ka Badosuah? Lah ka pasti kito ko kasadonyo lahia, yaitu calon jenazah. Yo toh? Dek karano kito ko akan berpulang ke rahmatullah, mangkonyo kito sempatkan, kito luangkan wakatu kito untuak hadir di surau nangko. Tadi, yaitunyo alah bersalawat dipangkali oleh senior ambo, yaitunyo ndak tahu ndak lupo ambo gala sia galanyo, Ungku Raji. Dek karano baliau ado acara penting pulo, nah, mungkin hanyo sabanta nyo manemani kito. Nah, Acara kito pado ini malam, yaitunyo mamperingati Maulid Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ka kito arok, yaitunyo sapa. Ko ambo ko, baso-baso Singkiang bana nyo. Disuruah sumbayang malai bana, disuruah puaso paruik lapa. Nyo mati lo, tu nan ndak dapek sapaik Nabi lo. Kiro-kiro nyo amuah Nabi bahagia lagi lo? Indak. Samo jo kito pai ka pasa mambali lauak, ka pasa pai mambali lauak. Ah, awak ado mambali lauak, no. Tu agiah tambah lauak ni ka duo ikua yo mah, kato awak. Kiro-kiro urang manjua lauak ko lai amuah bahagia tu indak? Lai balo ka amuah. Sia urang nan mati tu bana tu. Jaleh awak ndak ado mambali lauak tu minta tambah lah. Sia, Pak? Nah, jadi apo kasiah tu? Yaitunyo kito saluruhnyo malaksanakan atau mandirikan solat limo wakatu sahari samalam. Kok kini ko dunia kini ko babayo, apolagi sajak karena Yo, kalau corona, kopi, rokok, nasi. Ambo harus kanai corona tu lagi. Kalau ndak corona tu lagi, ndak tahu. Mungkin kito lah sabagai ado juo demikian. Ya toh? Nah, tujuan kito datang kapado surau, yaitu mengharapkan syafaat Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini, nan ma nan alun sumbayang, sumbayanglah lai. Nan ma nan alah sumbayang, perbaiki solatmu. Kenapa tu? Sabab kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salata muta'ammidan faqad jahada." Siapa yang meninggalkan solat secara bersengaja, tapi secara nyata, mati dari tidak sembahyang. Kadang sumbayang akan talak tu ado. Ah, beko tu babini tasasak tu. Babini, babini. Urang ka babini sumbayang tu. Ndak ka babini, ka babini tu mah penting tu. Sabab seorang pemimpin di dalam rumah tangga itu, yaitunyo harus solat. Kalau ndak sumbayang, baa awak ka manyuruah anak awak sumbayang? Mubazir. Mubazir juo. Aja dah tahu ka bapak. Antah-antah kito sakampuang, Pak, bara lah ka bapak kini. Oh. Pak, mau dia lah. Wah, tambah kampuang tu, Pak. Nah, lanjut. Jadi, baa tu ko? Baa mangko basabuik tadi? Sia nan ka babini sumbayang. Baa kok mangko tu pandainyo sumbayang, pandainyo azan. Lahia anaknyo, kok dapek inyo nan maazan anak. Kenapa urang nan alah babini kini, lahia anaknyo ndak amuah maapakan anaknyo, dek karano ndak sumbayang. Azan pandai, sumbayang ndak amuah. Kalau banyak urang bajalan-jalan, Pak, ilmu apa aja, Pak? Hah? Taruih. Taruih. Iko mangako lah, kamu sabalah, eh. Samo awak urang Minang ko, lupa kini lah bajalan. Yo toh? Taruih. Halo? Ah, taruih. Nah, kini mudah-mudahan kito seluruhnyo, Bapak dan Ibu, orang yang selalu mendirikan sholat lima waktu sehari semalam, mari kito jadikan sholat ini sarana yang paling efektif untuk meningkatkan iman dan ketakwaan kito kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kito angkek aja, Pak. Kito sudah duduak ciek dulu. Kini kito ambiak tema kito pado ini malam, yaitu mamperingati Nabi Besar, Maulid Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilo lahia Nabi ko tu, yaitu wakatu subuah pado patang Akaik malam Sinayan, pado tanggal 12 Rabiul Awal, pado tahun Masehi 571 Masehi. Kalau 571 Masehi lahirnyo Nabi, kiro-kiro lah bara tahun sampai kini ko? Lah 1500 labiah nan kurang, Pak, eh. Lah 1500. Namun, Islam di Sumatera Barat, wabil khusus Kota Pariaman, perkembangannyo semakin pesat. Kenapa? Perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bangga menjadi orang warga Kota Pariaman, satu-satunya kota di Indonesia yang tak ada gereja. Nak bangga gitu. Ambo sabagai urang kabupaten, masa ka bangga tu. Ambo kan urang Kabupaten Padang Pariaman. Tapi mamanggaku di Majo Batiga, ambo urang Piaman. Walaupun kito urang kota, walaupun Kabupaten Padang Pariaman, walaupun di Sungai Gerendeng, walaupun Sungai Limau, walaupun Sungai Limau, walaupun sampai Koto Aur Malintang, kito tetap, yaitu bangga, mangaku orang Piaman. Satu-satunya orang Kota Pariaman nan indak ado gareja. Kalau gareja daerah lain tu ado. Pariaman Bantuan tu pulo, sarak manakik, adaik manurun, dima Islam kuasa di Bogor, yaitu Syekh Burhanuddin Aulakan Tapakis. Manyebarluas ka saluruah Sumatera Barat. Pariaman, Kabupaten Padang Pariaman, kampuangnyo ulama. Mudah-mudahan dengan banyaknyo ulama di Kabupaten Padang Pariaman, Kota Pariaman, kito yang hadir, kito mandapatkan barokah daripado ulama. Sabab al-ulama'u warasatul anbiya, ulama itu adalah pawaris Nabi. Pawaris kamu apo, Pak? Guna mangarati awak, ka ganti kabeh. Halo? Nah, taruih. Jadi, ambiak kaji kito baliak. Yaitunyo bilo lahia Nabi tu, pado patang Akaik malam Sinayan, pado tanggal 12 Rabiul Awal. Wakatu itu, samaso sabalun lahia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapado muka bumi Allah ini, baa keadaan dunia, baa peradaban wakatu itu, yaitunyo amburadul, kato urang Jawa. Kacau balau, nan bagak latak di ateh, sainggonyo para parampuan wakatu tu ndak barago samiang alie. Kiro-kiro samiang alie tu lai mangarati masuak ko? Indak baso Singgiang cek tu samiang alie tu. Lah samiang alie lo. Ndak balaku samilek Allah itu wakatu zaman jahiliah. Sabab putus saluruah rasul. Ndak ado nabi wakatu tu yang menyebarluaskan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bilo lahianyo Nabi, pado patang Akaik malam Sinayan, bakato urang siap padikia, bisuak tak, bisuak kito bajangkua di siko tak. Kalau di Singgiang basatok namonyo, Pak. Ah, kalau di siko ado namonyo, Pak. Amak Jelas? Halo? Ah. Sia yang dimaksud ar-rais? Ambo katuo Bapak lagi basadiah. Biaso awak batanggang samalam petang, ndak baa, ndak baa. Wakatu urang mamalahian tu, ha, yo bana bakapulut mato ko, yo bana basigai, yo bunyi tongga di siko. Padahal seorang istri ingin didampingi oleh suaminyo ka rumah lain, iyo tu ndak? Ada dulu paja ini. Urang bini nyo bini lo, lah malai, lah lai lo, ndak tahu eh. Kadang-kadang bubuih 4 bulan paja bacampak aja deh. Bubuih 7 bulan kanduang paja bacampak aja deh. Kenapa tu tajadi pado zaman kini? Yo tu, a namonyo pacaran. A namonyo tu, mencoblos sebelum memilih. Banyak tajadi kini. Di induak mangko tajadi seperti demikian, ndak baa dek ulah oto buruknyo tadi kadang-kadang. Kadang-kadang di induak murus bagian. Pai urang tu batandang ka rumah, pai main ka rumah. Asia tu ni, gitu kan. Ambo minantu awak. Padahal nikah, ya, nak ai urang tu dah. Alah dikecek lo minantu. Apo lai? Supayo jan lapeh, ditanyolah urang tu capek. Ah, tu namo mancoblos sabalum miliah. Lah lahia anak, atau urang lahia anak, lah ditinggaan, urang pokoknyo nikahan, setelah nikah ditinggaan. Ah, udah mana tu? Dia tu udah mana tu? Halo? Ko manga tajadi? Mangko tajadi namo itu bapak dan ibu. Kenapa? Ibu sebagian, iyo tu, inyo lebih mementingkan harta, pitih nan banyak, oto nan bakilek, ndak penting sumbayang, ndak sumbayang, basunaik, ndak basunaik, ndak peduli, yang penting oto wae banyak. Oto kini ka dipangka, 5 juta dapek oto kini, kena bulannya sudah tu. Iyo, tidak apa kalau ado urang oto kini ka lain ni, besok. Ah, bisa tulis lagi dah. Nah, lanjut. Nah, bagaimana perjuangannyo? Yaitu nyo bapak dan ibu, istri tadi. Banyak, lah malam dah lahia anak kapalo muka bumi Allah. Yaitu nyo lah siap perjuangan untuk Allah. Lah malam basambuang angok tangah malam, angek cek dah. Anu, Bilo tu, wakatu asrakal pagi. Gitu. Jadi, nan salaweh itu, Bapak dan Ibu. Gitu. Manangih tu duo tangga nan salaweh itu mambaco doa Allah Taala. Tapi nan ibu nan soleha, mulutnyo basalawat, tapi hatinyo berkata, "Ya Allah, gadang anak ini nanti, ya Allah, manjadi anak soleh dan soleha." Di kito serahkan anak kito ka TPA, kito ajarkan anak kito mangaji. A yang kito harapkan, ado oto nan babilek, ado rumah nan batingkek, indak. A nan kito harapkan, mati kito, terbaring kito rumah sakik, a nan kito harapkan daripado anak soleh dan soleha, yaitu bisikan kalimah la ilaha, la ilaha illallah. Yang kito harapkan anak soleha. Andaikan kito mati, doalah anak soleha ko dibisikkan, dibacakan Al-Fatihah, dibacakan kalimah la ilaha illallah, sampai tu, sampai kalau ndak picayo, awak cubolah mati. Ndak picayo, ndak sampai tu. Al-Fatihah, la ilaha illallah. Kato hadis Nabi, laqinul mautakum, la ilaha illallah. Ajarkanlah orang nan ka mati. Siapa itu? Kita dan urang nan alah mati, urang nan alah berkurang. Atau kalimah la ilaha illallah. Sampai, sampai. Gitu. Jadi, iza mata ibnu Adam, gitu, apabila maningga anak Adam, terputus seluruh amal ibadah, kecuali tiga parakaro. Kali pertamo, doa anak yang soleh. Nan kaduo, ilmu yang bermanfaat. Nan katigo, sadakah jariah. Ado-ado pitih kito, sato mambangun surau wak ko ha. Yo tu, indak ado pitih, jo tenaga, jo pikiran, terlebih kapado bapak, kapado pangurus kito, basato jajaran, mati baliau nanti, mangalir pahalo tu, lain mangalir salagi di urang surau wak, mangalir pahalo nanti, Pak. Insya Allah diberkati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Kadang-kadang jadi curiga urang manulis surau, eh. Kadang-kadang, alah, hai, sanang Allah manulis surau, dia mancari duit dalam surau. Buang banyak kuliah, mampu duit dalam surau lah. Itu lah, dia mancari duit. Berarti, Pak. Kini lah amuah urang manulis surau, nyo masalah ajo tu. Nyo cikaro ajo tu. Bana amuah tu surau urang rapek padahal. Katumbuah tu lah surau urang nampak jadi sakik ati urang kerja. Nyo lah sorang, ah, tu surau-surau di musuah ni. Si anu tu katua ni nak ajan ka surau. Nak ka surau tak diam tu surau. Lah, di musuah ni. Apa? Azan pagi ada lagi. Ndak bagi dia, baru bagi dia, Pak. Padusi ndak buliah. Ndak buliah balaki, ndak buliah. Kenapa? Kalau dijelaskan di Al-Quran, ndak buliah. Kalau kito laki-laki ko babini barampek, yo toh, baranak, contoh ambo, rumah ambo surang-surang. Alah, padusi anak ambo. Ambo sah jadi wali nanti. Baranak ambo, rumah ambo, ambo pun tadi ambo padusi lo, anak ambo nan. Sah jadi wali. Kalau padusi, ampek laki sia wali anak awak. Tu wali tarajo. Ah, tu dasar anak ambo ndak buliah. Yo toh, tapi, nah, walaupun buliah barampek, kito hiduik di ranah Minang. Adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, mampunyoi raso duo parejo. Kok bahagia wali nan surang tu, kana dituka. Samo jo urang nan, wah, iyo dia. Dek sayang ado kami raso-raso yang ambo hiduik 1000 tahun lagi dengan adaik. Yo, ka mungkin nanti tu 1000 tahun dek, weh. Itu kato kiasan, sabananyo sampai mati ndak ka batuka itu isi sabananyo. Jadi kami ko, ha, laki-laki ko batua-tua, kalau kamu kami ka sadia, ah, tu, kanai di bapadusi, kalau ndak pandai-pandai mahargai kami, lai pandai adab manjago adab jo kami, kami ndak ka barumah di surau. Kadang-kadang urang padusi ko bangko galak petak awak laki-laki ko deh, ndak ka lapau je sajo rayo, sasudah magrib, inyo ndak pandai maampihan. Kok patiak masam, oh, lah, busuak. Kadang-kadang wakatu manganduang tadi tu, apo laki lo jalan kaki tu. Kadang pakai celana, pakai baju rasul si bawah. Kadang-kadang kutiak pendek, bulu aja tu, bulu katiak masuk ampun lo kalua. La ilaha illallah. Sabujo laki nak petak rumah awak ndak pandai. Halo? Halo? Ah, kito ko sabagai laki-laki, batua-batua, udah raso iyo, Pak, eh. Raso kadang-kadang anak nenek-nenek, udah anak bini, eh, mana kalau tak kenal, kalau ini masalah ni, Pak, sunnah Nabi, ayah, sunnah Nabi. Kecek, sunnah Nabi. Padahal Rasul tu nak tahu surang, eh. Yo, mana tukang kecil, macam ni, anu, bagi mana tukang sunnah Nabi. Boleh mana tukang sunnah Nabi, ya, mana? Boleh, boleh kalau nafsu, ya, ndak usah. Cukuik sorang. Kito sapakai kito tau. Bagus, kito sapakai. Ndak apo-apo nak kawin ni, Pak. Nah, lanjut. Nah, kito ambiak apo tadi lah, yaitu perjuangan, yaitu seorang ibu manganduang. Yaitu nyo ibu manganduang bapak dan ibu, lah model balah gadang kito, banyak kesuksesan yang kito miliki, banyak bentuknyo bapak dan ibu, yaitu nyo kito patuik rumah lah di parumahan awak. Kadang-kadang anak ko ndak tahu diuntuang tadi, yaitu nyo lah bapasan-pasan ranggai, manyuruah pulang, ndak baru mudah-mudahan sagalo kito yang hadir pado malam ini selalu dimuliakan Ibu. Nan ma nan rindu ado lah maningga, bisikan, kirimkan kalimah la ilaha illallah, kirimkan doa, kirimkan Al-Fatihah kepada beliau. Mudah-mudahan disampaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, taruih. Panjang lagi. Asa-asa baliak. Ah, sabanta lai, lamo-lamo yo. Yo. Ah, lanjut. Ah, sabanta lai, eh. Ah, ai sinyo yaitu memperingati kini pado malam Maulid Nabi Besar Mustafa Muhammad. Kesimpulannyo apo tu? Yaitu memperbaiki akhlak kito sebagai manusia. Kito tu, ndak ado gantian, indak ka lantak, ndak ado manusia, indak ka salah. Tetapi apo tu? Kito selalu memperbaiki akhlak kito sasamo kito manusia dan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukurannyo apo tu? Hablum minan nas, hablum minallah. Baik hubungan kito sasamo kito manusia dan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqimu mautakum kama pai. La yadkhulul jannah qati'ur rahim, tidak masuk surga orang yang suka memutus hubungan tali silaturahmi. Jadi, isinyo adalah akhlak adalah memperbaiki hubungan kito sasamo kito. Dasarnyo di ma tu? Dari hati. Mari kito bersihkan hati kito tu. Di ma caro membersihkan hati tu? Dengan banyak zikir kapado la ilaha illallah. Sabab zikirlah untuk mensucikan hati kito, untuk membersihkan